Well, fáilte roimh mar sin ag Park Breffni Kingspan sa Cabhán agus an aimse go breá ar an lá seo agus muid de súlchan cín leis na clifé bhés an glyfa Leathcheannais Sóisir na hÉireann agus siad Ceatharlach a bhés a tuairteáid ar ghuire sa géad clifa anseo a Park Breffni Kingspan. Mar sin tá na fórna anamní níléon ahrú ar ceachtar go na fórna anseo Nicole Hanley a bhés a tosú sa chúl go Ceatharlach anseo agus a lína lán chúl sé Aoife Carroll a bhés a Caiganzi Iver a dó Cóleaci a club an sin Anne Roach agus Sífer O'Neill as an glob céanna atá an ar nó near taithí acha a seasa agus a lína lechúil Ivan Webb atá breá ábalt a gholar nonsaí agus na scóraní aimsiú chomá céanna. Sí Níomh Ford an sin a bhés a Caiganzi Iver sé sa lína lechúil agus Ruth Birmingham le near taithí acha ír chapte na fórna a Caiganzi Iver a seacht. An sin a lár parke capte na fórna neart ceannaireacht de Spáinse ecis na clí go dtí seo ag Roisin Bailey agus tíomhlaí Caoimhe O'Neill. Clíanna ní héad ina go phríomhscóirí le riint blianta go Ceatharlach an sin a bhés in Ganzi Iver a héineag agus ar chuin tíomhlaí i Del Hayden agus Amy Hanley a Caiganzi Iver dóiag. Selina lán tosaí an sin neart scóraní aimsí go tróir seo le cúpla seachtain nuas Bhraonáin sa Garnéil, Sarah Doyle a bhés a Caiganzi Iver a ceardeag agus Ava Kiernan an sin le Ganzi Iver cuideag. Agus le fuan ghuire an sin mar dúirt me nílinn ahrúar na fórne agus near taithíacha le Thomasina Cassidy a tosú sa gúil a cá Iver a héan. Leah Brewster an sin sa Garnéil le Sarah Hargan sa lína lán chúl agus Joanne Carr an sin ó Naomh Tray. Anna Donnelly atá sa lína lechúil le Sarah hÉireann tíomhlaí agus Saracha Duggan atá breá ábalta na scóraní aimsiúgóib nuair atá gá leis. I lár parke a Caiganzi Iver a hocht tá Cara Donnelly agus Kate Hargan a Caiganzi Iver a ní. An sin sa lína lethosach Blóithín Donnelly capte na fórna go ghuire agus a rís beisi asúil gur féidir le hí an bearta dhéanana gon Iran go céim amháin níos fuide go Park an Crocaí. Tíomhlaí tá Orla McGaff agus Annie Nichlachlan a Caiganzi Iver a dóiag. Níomh Hannan atá sa lína lán tosaí an sin le Jimmy Shivers a Caiganzi Iver ceardeag agus a críochnú le Iver cuideag Jeanette Slevin an sin atá an. Agus ar nó ina fórna ar fáil faoi réir an sin a lár parke, réitear a chlufa inneát nó Gerard Canny as muo agus níl an áras faoi go mé sesin asúil gur féidir le an bearta dhéana agus na rialachaí nua a bhaimmein ó húsna bliana an seo agus cinnte gon dá ar an seo. Ní le céim amháin le bainte maithacha le gáilcha fada le Park an Crocaí agus Ceatharlach asúil le cáiliú gon chéad cluficeanais riamh. Tá si trééis an bearta dhéana go leor gan na clí Leathcheannais sa bhíacha a cháil si d'machar an spotta sa glyfa Leathcheannais an nura. Agus ó híomh ghuireide ó sé an bua mór a bhíacha na éontrama thug cho fada leis a buinte seo iad. Tá mach an bua acha inneo bhach si de gréibh TG Ceatharas na Sóisir gan chéadúir ó gábhfuil sa seachtaag. Agus tá slua breá bailí stean seo lá saoirí ní le áras faoach go dastaíonn slua breá le cinntiú go mé an takeíocht sinnig na himmorí agus mar ecin muidin seo tá na tiismóirí agus locht cóleaci club teací stean freisin agus muid réitianis na fórna réile tá siad imich an parceach bé siad réile na gcuid áiteach a hóigeal an seo agus na muir a gáilcha na tíomhlaínach cnílacha iontacha go clufa Peile maith tá muid asúil go bheicemuid an dá imirt seo tá an. An bua sin na Ceatharlach ar dús in líonnach mar bhíacha ag tús na bliana agus an sin slígach a bhúil siad agus chamach céanna in London timir siad an sin a rúslip so tá siad éis an turas i dhéanamháile ó London go chuna Cabhán an seo. Agus deire an sin ar nó an bua mór sin a bhíacha na éontrama agus is cínta leis na bua na Kilchunne agus Longford. So muid bednach réile tús a chuir leis an action an seo. Agus ínta go dó an iseiciil an slua béciil agus a glóra an seo. Chigan siad céim amháin eile atá an. Agus an tarú sin is cínta Orla McGaff in isteach go ghuire gon caitheamh isteach seo. Mar sin Gerard Canny fearhuío. Cínta go le uair dágáil leis na muir lína tá aige. Agus atmosfér breáin seo bar Kingspan Breffni. Ní le áras faoíach go mé an slua asúil gur féidir an bearta dhéana an dáthíomh. Agus sé butain sin, bhil Orla McGaff a thuaisteach an gon caitheamh nuas an sin fáte aice. Agus de sin éisic deire i chéad donsaí a thosaú. Rawan sin Anna Donnelly, a brúise tríd an sin ar glíán.
San spás aim se cosintwa, dentig Nia Ford. Ceatharlach, I gaibr na líra dema. Fós a cynniol Shelva agus Lewis Mass an Emerson Jaw túsach lifa. Fáte Cleananigh. Tuck a Rashton Chen. The Cabhán Lord Parker, Roisin Bailey and captain agus Roisin Bailey fós a gimmert. Tá sí gimmocht leihin seo pass contact up chuiriste. Ach geartha maith agus an lámh cuachtach sin an. Ba bé deire ansásta leis a gosan sin nach ruthar iontach ó Roisin Bailey an sin na Lord Parker. Agus deire tósin is. Darnach lúiseach tosiach an seo Lord Parker. Ruair sin beganín scuilte. Cas a hímpel. Sa níomh hanan tar éis an pass uirteiste. Agus ríist an nimmer go céimeanna ghlachaíonn sin. Well, bhí raibh cumach Jared Canny ar sin agus deis sin is ag Ceatharlach chur ar nonsaí a ríist. Ruth Birmingham a ghoil siar leis a gicsír. Agus an líris tar slán a ríist, well, ní léon bháisteach ar barc agus cínta, Peter na himráid beganí nervhíseach I túsach lifan seo, Bláthín Donnelly an sin, a bris a Reid. Tenta go maithigh Bláthín, captain na fórna. Agus tuc ag orla McGaff líhart chuntarteach iste, geartha maith agus a fearan sin bhí Aoife Carroll. Co-Emertwa agus Síofra O'Neill a teachta maithis. An neart spáis ar an glíthán sin ag Ceatharlach. Is de súil gur féidir le cúpla ionsaí a thosaíar a taobh sin agus stói na treorachaí a tíocht an taobhlína go gcuire. Cleananigh. Pass tuca. Agus ní mór an bearnaí sa chosin sin atá ag dure. Tá siad breá agraí. Even Webanis, a trial, spás a aimsú, a casa mai Cleananigh a ríist, agus a tuairt faoi scór. Agus níl se fáte titim gearan sin I lámha Thomasina Cassidy. Agus bé díma orthaí leis a gan sin, sí breá ábalta na kickan na áil, a thug sí faoi agus I len scór feici go fólainn. Emertwahan seo ó gcuire, idir an ionsaí, orla McGaff. Tá bre ábalta bheith Lord Parker agus líorthóid ionta chuiristeach cinn sin cean contarteach. Jim Sheevers a leabhar cúna, riaile bhaintáiste in Emmert. Agus tá sí tuairt faoi. Agus fáte aici mar sin, na chéad scór fáte a chuire. An líorthóid chuiristeach orla McGaff an sin, agus Jim Sheevers an sin. Ag críochnú. Beagní go gortú an seo. Baint go na himráí. Is ba deire ansásta gur an chéad scór aimseach an sin, níl an áras faoi. Well, mar tá feiceáin le churann an domhan. Neart sosanna isce tá feiceáin an sin Hall America agus tá an rud ceann na tarlaúin seo ní go sás isce ach I cíntu sí an Roach atá híos an sin agus cór lai seo choirthaí an sin ach deisiigh na himráí eile tíochtach a hain. Agus fiche trí fe ceithre céim an seo a gun na cháháin. Lá ionta go clufa Peile achas cínta go mé na himráí te agus go náró siad an tas. I'm sure an tairí an seo hanneo. Tá an Roach a seasa, is cosú go bheith ag sí ceart go leor. Agus búla bhas fáte an slú, bhfuil bé siad sásta gur féidir le cuineál orthaí. Is mór an difriocht a dhéanann sé má cháilte imar leis an uirt an taithí agus neart blianta caite ag an ag immert le Ceatharlach. Arás leis an imirtanis, agus fáte sin ag Roisin Bailey captain na fórna. Casa siar tá Síofra O'Neill ag iir tíocht amach. Cleananigh Emmert go dahan an sin, a ghoil siar chun
an líomhar de áileach. Seans go mé sé tastal ar a tí bheile an fág freisin. Ceatharlach fós a fannach ar an géad scór a Cluiche dacha an seo. Té seacha béidir. Mí brú istean sin nach Sarah Doyle. Lán tosaí Ceatharlach leis an líomhar agus. Tá Jason seag Ruth Birmingham. Pass fáte ó Domhnaigh. Agus Sarah Doyle a seileamh na peile an sin. An choimmer sin seo chun de Ceatharlach. Asúil gur féidir an bear na aimimsú. Craobh O'Neill a brise tríd. Síocht lágan sin leis a bás. Ach geartha maithaigh deire agus an chosann se feimú go maithainne. Choiste a ríiste an ansaí. Deire breanú contoirteach an seo an spás acha ach tá uimhre chu siar ag Ceatharlach. Denta anmhain sin ag Nia Ford. Chur an brú agus Jimmy Shivers asúil gur féidir le deire glúiseachta le hasúil le chur leis an géad chúlaín fáte acha. A gá leathan trasna go suircha dugan. Agus geartha maithain sin ag Ceatharlach seanach an isir an bhrithonsaí. Si bra agriocht an brú ó gurn sin ag na tosaithe go chuire. Ní siad a scaoile amach a héasca. Fáte is ag Amy Hanley. Is go leor spás sin tíbhiste. Idel héad na fearra agus pass anmha chuir isteach geartha maithain sin. Sarah Hargan na duine go maith. Sarah HÉireann agus Katie Hargan ag obair le chéile an seo. San pass lábha an úsáid ó tíocht amachas a triblóid. Annie ní Clochlan is. Sorcha dugan. Agus an réiteoir. Well, Leathcheannais sa meallach an sin agus is cínta tá sé tuchar chulagan a hachan se lámar sin ach an líomhar le caithas an hÉireann is ag Leathcheannais. Seans beidir deire a gáil an ansaí. Craobh O'Neill an is. And orla magaf. Fáte dinta go híntaach ag Craobh O'Neill an sin. Agus ag asúla tíocht má láidir tá sé sin dintacha. Takeíocht ó Amy Hanley a ríist atá gobar go háchrúa. Ceatharlach a tíocht an uimhreachaí sin. Fáte Róisín Bailey captúna fórna. Ach geartha maithain sin ag deire agus i tíocht amach go láidir an sin a ríist. Sarah Hargan agus Sarah HÉireann an bhirt Sarah a gaibrú go maith. Líomhar d'áard chuiriste ag Kate Hargan agus fáte. Dinta go maith ag Jeanette Levin an sin. Chas a hímpel ag Annie ní Clochlan agus kick síiriste. Well, when she go maithain sin, bhíon Ilan Géire go maith, bhí si trabha agus I gearra iste agus deisiil an is ag deire an darna chúlaín a chuir ar chlár na scór. Agus leis sé dintacha Annie ní Clochlan. Well, grúsí imróir an na míosa an sin a barchan chrócaí agus an nibhir a bhí scóráilte aice agus is cínta bhfuil siú chur leis an is tá scór eile chutha aice agus an darna scór go chuire inneo. Ba siad na súil leis an túsa a chutha leis a glyfa go dtí seo. Agus kick gear amach, clíanana ní héir an máilú. Ceatharlach, tríd a láir. Róisín Bailey, tuairt an líomhar amach go Sarah Doyle. Tá sé bhád amach lína lán tosaí. Tá sí tíhir ríis go rabha a thuirt agus déanna bailach iste. Líomhar chuntarteach agus fáte, well, bhí deis an sin agus cúpla mar Ceatharlach. Sa bhí an tribláid lína chuntarte mí go fáil. Ruth Birmingham sir má icinn siad í agus tá sí feici a clíanana ní hé. Ará sé clíanana.
Casa Himpel. Agus an Ganzi Tarni in sin. Kicksir shot. Tóca go skippi. Ceatharlach fós asúla sé géad scór, bhil sí fátacha. Níl an iirecht sin imi yes agus fórí le Ceatharlach. An choimar tacha, so siad concertach don chosan John Lodger ag deire inniu. Agus Deisciannais gon kicama ag Thomasina Cassidy. Deire asúil in tríú scór áil ach gearna go maith ó níl fós. Deire fós leis an iiread agus ceann contairteach imi iste. Beidir go seans ar chúl an seo má imin si hríd. Agus sábhailte bud sin an sábhailt gentig Nicole Hanley. Rinne sé iontach an sin, heas sí an fód, il an ghéir. Agus an iirecht an sin a bhí an ó Annie McLaughlin. Ceatharlach fós a tóir ar an géad scór seo. Ránu me dig bednach caite an seo. Agus clíonnaithe asúil gur féidir le an Cluiche seo a chríochnú le scór. Can scailtin sin ar a tal agus fáitin sin a ríist. Sarah hÉireann, tíocht amach go láidir. Agus an rial númar ecin mit an Craobh agus immer, tá sí a mí leihí. Orla McGaff. Agus bhí spás tíh sé ach geartha go maithan sin. Denta Cuomh O'Neill le techt an cín. Ní seo an chéadú atá Ruth Birmingham feici ar a glíhan an seo a techt an cín. Tá Ceatharlach an sin tarnaí amach. Zachar na scóirnaí a thógáil agus an córas cosanta seo a feimú go maith an eagraí ag deire. Béile feiceáil am éisiad a tuirsú leis an teas atá anneo ach go dtí seo. Sú Zachar na bearnaí aimsiú ach Deisciannais sé Ceatharlach. Agus níl an ceann sin an Domhnaigh ceann imi ar stré. Ní raibhir le Sarah Doyle leis a ceann sin. Cassidy leis a gicamá. Agus Joanne Carr a gaibrúach an sin an í Ruth Birmingham ré a bhuaí an rás agus sí. Bhar seachta cahar a dríimeach agus obairítach dintach ó hús a chluife. Iad fós a fanat ar an géad scór. Tá lámh leici ag Ruth Birmingham a golóir an imirt seo. Roisin Bailey capte na fórna, féidir le críochnú le scór. A casar an gitóg. Amy Shear agus Deisiil ar scór. Éireann Webb agus an chéad scór fáte Ceatharlach. Denta an wahan sin ag Éireann Webb agus an coimirt le capte na fórna Roisin Bailey. Well bhí Ceatharlach faideach, speisiad ansásta an chéad scór fátecha, ní le cúlín idir na fórna inis. Kicksir gear sin a gaibrú go chuire a ríist. Tá rá sin acu bagónaí. Leah Brewster agus Joanne Cora tuairt na Bhraonáin na Carneal. Agus geartha má ach fósán, tá chuntuid fósán go chuire. Cosantóir bháin búilte deisir chúl an seo. Tá cosan siar. Tá Jared Hanley an réitear rán sin gur kicksir stahabéis an béar bheith ar ara. Tóca go sciupaí. Agus ní raibhir lo, bhíon deis sin acha béidir le na chur an traslan i bhfuil an cúl. Ach siad Ceatharlach atá seilbh na líomhróid inis. Agus an slú a béca chur an líomhróid de scaoile iste, tá siad a gaibrú trí lábha. Cuomh O'Neill. Cá chur amach ag go cólechaí Lár Parca an captain Roisin Bailey. Sarah Doyle inis. Tuairt faoi, can mór ard. Agus an trasnán búilte
ag Sarah Doyle an sin an can sin imimeach yes agus fóriil. Well, an rúthar ag rút Birmingham a tíoch tríd a ríisteach. Is cínta leis na himmarí take Ceatharlach tá siad contarteach agus sa tóir na scórne sin. Ní le cúlín amháin idir na fórne agus an áit atá áit lúchar ag Leathcheannais Sóisir na hÉireann a bhí lúnasa. Mar sin béisiú de súil gur féidir lo an áit amháin teach tá se lua go leor fós agus go leor le himmartein seo gon na cháháin. Doire ar an nonsaí a ríist. Raibh an seo le Kate Hargan. Spás os a bhórmach. Fós a Kate Hargan. Agus Kingspan se bronta. Deis eile go ghuire. Annie ní Lochlan, fáil frí réir leis gan seo haigil, cean amháin ag hana hain, príomh scóir le fórna. Agus don Daracán fátecha. Well, sí brasásta le sin. Cúlín eile agus iad éimi trí chúlín chun cían inis. Trí chúlín ag deire, rá chúlín chun cían go leisceil. Agus Ceatharlach fós a bhanach ar an Doire scór. Kick amach gear an sin, fáitigh níomh forward. Agus an brúachar ar clíanana ní hé. Líthar Doire chur amach. Ach fáitigh agus léite go amach, suircha dugan. Anna Donnelly, neart Lewis ecin sin san imirt. Ag Jeanette Slevin. Agus Annie ní Lochlan thuirt faoin ceann go bhád amach ach cuineál súlar sin tá na Cole Hanley. Sábháil iontach gente an sin sa géad le agus a ríist leis an ngrian na súla an sin. Siad breá sábháilte. Nis, de sé Ceatharlach neart spáis ó se chur amach. Amy Hanley tar éis an líomhar a chuiriste agus í gimach a ríist. Rá eice le clíanana ní hé an seo an pás fáte, a casa iste, sleiscim deas. Agus fáte an scóir clíanana ní hé. A bhí an imirt iontach agus mar eicinnteh ríist an cóimirt sin atá ó Ceatharlach breá faideach agus fágann sin cúlín amháin idir na fórne. 8 na méide go le imirthe an seo i Barc Breffni. Agus Doire ar an nonsaí a ríist. Agus an imirce céim na tóicí. Tá seo tóicí go sciúpaí agus siad rud a ecin muid ó Ceatharlach an frithionsaí sciúpaí seo. Déanta go maith níomh forward. Chur a trasna an sin. Róisín Bailey agus a Jenna Bailachas se Bhraonáin ar a gitóg agus ar a deasóg a tuairt faoi scór ach an ceann sin ar fóriil. Trí íireacht chur fóriil inis ag Ceatharlach sa géad le. Agus níl an rá céan an gon chic amach gear an gáibh seo. Thomasina Cassidy. Agus sí fáte an sin. Blóhín Donnelly, captain a ghuire. Chasa Sír. Agus Sarah hÉireann. Lachúlaí go ghuire. Breá faideach leis an ionsaí seo. Ní le cúlaí natúireach tuigeann siad go bhfuil an chuntuirt taobh sé sa lína lán tosú sin. Raise Cara Donnelly. Orla McGaff. A dóigil go ré.
Agus pass a gearras sean sin was sin denta iontach más féidir le a chríochnú Jeanette Slevin sin an scór ó ghuiire agus an choimmert sin ó orla magaf agus Jeanette Slevin an carú cúlín fát acu. Fáteag Aoife Carroll. Leis cén freigur a bhééis ag Ceatharlach ar seo. Roisin Bailey an captain. Cosint Wa ag ghuiire. Ach deisnéis beidir. A tuairt faoin sin Amy Hanley tucarás ach an pass rógáran sin agus a cléanan í hé tríal Tráchtaire. De ra tíocht má uair amháin eile. Agus an pass a lábha kick Bhraonáin agus orla magaf. Branner Reid. Cahar os a corma. Trúr tosaí. Béidir an ceann sin roiáda. Tá. Mar sin na chéad cheann ar fóríal ag deire sa géadla. Tá se an te go na himráí maihan sin nach luas iontach leis a géadla seo an íireachtas san imirt. Rá chúlín idir na fórne agus Ceatharlach ar an ionsaí a ríist. Cléanan í hé go Síofra O'Neill. Síofra O'Neill fós leis a líróid. Agus cléanan í hé le pass Cluiche sin ar chlé. Ag si den an tíocht amála scór. Íireacht ó Sarah Doyle ach gearr maith a ríist agus bailí go slachtar ag Thomasina Cassidy agus í chuir faoi bhrú. Sin áthráim san éireann sin Cara Donnelly tris brethir an gceann sin. Anna Donnelly an uair seo. Siar go Cara. Gearriste, fáteag Anna Donnelly. Agus gearr má bhfuil an chosan John láidreann sin ó Ceatharlach. Tenta go maith fós a garneal, neart oibre le déine le tíocht amá. Agus bhí sé bútarás ag deire bhfuil níl. Sin an obair ag Ceatharlach tá brú ar cínta tíocht amá lei sin agus an lár páirc ag oibrú go crua ach a gimmert go dahan. Sarah Doyle inis. Jen sé an ceann seo fic go suas. Tá Bhraonáin aici os a corma. Agus a tuairt faoi a rís tití gearr i lábha Thomasina Cassidy. Se sábhail tar an lína aici cúpla uair an sin. Ceatharlach fós a fannacht ar an tríú scór sa géad leathan seo. An bhrú ó Ruth Birmingham fá sin an chosint. Cynnig céimeann a tóici an ghabh sin. Agus Anna Donnelly tríal bheith gaibrú arás. Amy Hanley inis. Ruth Birmingham. Bhí luaite go minic. Ír chaptein agus ceannar iontach go Ceatharlach. Céir is féidir le hí a chrathún seo. Deisir scór. Agus ceanna le imir ar fóríal an sin. Roisin Bailey an sin agus Aoibhíonn Webb leis an íireacht sin. So, ceathrú híireacht an sin ag Ceatharlach.
Imir Chléir sa fóríl. The spatial got on Rawashanana Guni. Peil gur imra sa bhresin Cheanna. The Ceatharlach tá the scuile le duine gona cosantóir Guni. And kick him on Gyara all. Agus Jeisig Dira, Nunci Hosu. Donnelly inish. Down the Suas. Agus Fósaice, Arashig Donnelly. Niamh Hannon. Sheerig Cara Donnelly. Orla McGough. Nertai Bridgente Orla and yo. Jersey for a score Hain. Agus is Keaton Love, Gretchy Stahanshin. Kicks here shot, Toiki Gashkupi. Agus and kicks here. Gailcha reached to Ceatharlach and Shenach. Nílan áras faoi caithfar ré an sin, ní féidir le éimeacht an sin tíbhaistigh an fiche méidir, mar sin béthirí an cic a hóigeal. Ní féidir an prab agus imirí an tíbhaistigh an fiche méidir, agus Leathcheannais as muo gá míú sinse. Ach tá luas na tosaithe ag deire an sin, agus caitha Ceatharlach bheith áireach faoi sin, nuair atá cicsíir isteach an sin, ní héanaíonú go bhfuil siad gimeacht le luas an sin agus na tosaí iste le hétí Niamh Hannon agus Jeanette Slevin a fannacht. Ach deis a ríist ag Annie na Chlochlan a tríú cúlaí nach chuir chlár na scór. Agus tá sé dinta aice, príomh scór lína foirne. Agus chuirann sé deire trí chúlín chun cín na neis ar Ceatharlach. Sa glyfa Leathcheannais seo, le feiciúil céhhéh sa gáil tríos go craobh TG Cahar I mí lúnasa, ní linn áras faoi. In Doire na súil gur féidir ó dhéine. Agus sunk sa dream tucaí an sin. Nach lean na nimmert. Ceatharlach. So Piso, daim sé siad scór. Coplaíocht chur fóríl, ach béidir na súil gur féidir an barta dhéine. Nís lún ná tríú méid fanta an seo sa géad le. Ruth Birmingham. Fós a Lower Park, yeah. Niamh Ford. Íireachtar scór agus ar chúl agus fáilte. Sin an chúl. Tenta go héanta go Ceatharlach an sin. Niamh Ford a chuir tús leis a glúiseacht an sin agus a fearr tíbhaiste bhí Amy Hanley agus haar bar an sin. Well is an deise sin a bhí an líthir dar de gúnaí contarteach san rian agus íireacht aintach an sin ag Amy Hanley. Ágan na foirne ar chóscóran is agus tíad a chrúg le hama sin an rud a bhí tastal ó Ceatharlach agus an kick má fáteach an is. Well is Charlotte Untitled agus tá sí goilte an barna cúil fáitin sin ag Bhraonáin. Well a chéad agus tíadach figus ag an cartú for Amy Hanley agus Bhraonáin denta haar bar aice an sin. An kick má brúta agus seansáin a ríist, kick an chrín isteach agus anhá denta ag Bhraonáin an sin. Is sí ansásta le sin. A dó is sé Ceatharlach. Agus ag lán na winning. Chicken an slua. Cecha táteach tá na scóraní seo. Bhraonáin chuir se cléan na hé. Céir is féidir le dhéine. Bhfuil si sa tóir an tríú cúil. Teacaí má. Agus tá an tríú cúil fáte. Dá chréidtí. Well a rís lámhaid faoin chuma scóra le bhí annach Éva Kiernan a bhí fannacht ar a gansin agus sé Ian Webb a rihisteach. Críochnaigh go slachtar aici an sin agus mór luas atá an ar is féidir leat na píosa sin a chríochnú ach an trí chúil a tíocht an sin. Tíbhaiste go númad go le. Haar bar an sin a Ceatharlach agus fágann sé go leor le duine ag dire atá an nunsaí an seo. Cén freagra a bhééis acha ar an trí chúil sin a tháinig isteach. Ceannaireacht a tastal ó Bláithín Donnelly, captéin chuire.
Fósag Doire. Agus Gleich Begni Nord an sin. Leathcheannais ag gur leabhart le Craobh. Tá hÉireann fós ar an talann sin Cluiche a Craobh. Well, tugann sé deis gan slú agus gan himmorí anáil le hairint hééis an trí chúil sin a tháinig ó Ceatharlach. Gan éon chúil si agus rihan rás an áíre leis a géad lehan sin ag deireadh leis na scóraní a tíocht ach scóraní óna kickan na síró aine i Chlochlan ach ó nimmirtin sin trí chúil cinúnach agus muid bed na hhuiid sin seo go lehanna agus Sheilibh fáte ríist ag deireadh an kicksir isteach a bhés an fós leis a Sheilibh agus an numaigh céimean é toicí well mar sin kicksir amach agus ordú meán mag go Ceatharlach Amy Hanley a bheith na daimse an chéad chúil chuir tras na aice agus neart muoine le feiceáil an immert Ceatharlach anois. Pass trasna ag Róisín Bailey an captain. Clían na hé. Cúlín amháin aimsíocha agus an tríú chúil sacríocha a tuairt faoíocht Thomasina Cassidy. Well, bhí an chuntúirteán gan chúil fós a glechan sin ag Thomasina Cassidy a tíocht go leis. Ach ní linn áras faoi tá na tosaí a fíor chuntúirteach ag Ceatharlach. Agus deire asúil gur féidir a scór eile aimsiú anois mar ragra ar na honsaí sin ó Ceatharlach. Bris a ríd a lár. Bert chosantóir sin na tosaí amháin agus geartha maihan sin Aoife Carroll. Tugadh go Craobh. Agus an adóid leham a séití mar sin. Well, a leid go chríocha bhí an leis a géad le Ceatharlach leis an trí chúil sin a tíochtacha. Ráchúlín a bhí aimsíach go ribh sin, a héana dó, a trí dó, agus cúi chúlín atá an ag deireadh. Mar sin fágad sé Ceatharlach an cín agus iad asúil gur féidir le Craobh na hÉireann a bhaint amach an chéadú riamh, ní bhfuil siad riamh an, ach deireadh an gan chéadú a ghabhas a 7. Mar sin an scóir deire an seo ag lehama. Trí chúil agus ráchúlín ag Ceatharlach, cúi chúlín ag deireadh. Amy Shear agus Deisiil ar scór. Éireann Webb agus an chéad scór fáte Ceatharlach. Denta anhahan sin ag Éireann Gearra sean sin was sin denta ionintach más féidir le a chríochnú. Jeanette Slevin sin an scór ó ghuireadh agus an chomhimirt sin ó orla. Íireachtar scór agus ar chúil agus fáte. Sin an chúil. Denta go héanta go Ceatharlach an sin fan kick amach fáte ach anois. Well, is Charlotte onsaí eile agus tá sí goilte isteach an bána cúil fáilte sin ag Bhraonáin Nolan. Well, I think céir is féidir le hÉireann bhfuil si sa tóir an tríú cúil teachaí amach agus tá an tríú cúil fáte. Bá chréidtí.
Fuoi láthair, siad Ceatharlach atá chun cín. Trí chúl ionta chaimsíacha ag deire an chéad lethe an sin. Agus na cúil sin na tíocht ó Amy Hanley, Bhraonáin agus hÉireann Webb. Agus cúi chúl in aimsí ag deire, béle feiceáil cén freagra bheith acha. Mar is undúil le deire, sí orla a gafatá takeí stean sin gon chahabh iste. Tíomh le Kate Harrigan an sin. Agus ahrú dinta ar an ghuire an sin. Brana Braley atá tíochta iste in áit Jim Shevers. Agus ní ahrú dinta. Tuair mar eicimar Ceatharlach ach búta Ceatharlach. Siad atá chun cín. Agus Domhnaigh Ceanara a ríist, Shellamh na Peile agus é chur maithar a glíán. Ceatharlach bra fáidechannis agus an tionacharacha ar a glyfa. Is cínta goil na deisianí fáte agus i géad le. Bris a Reid an sin, Caoimh O'Neill. Na breanú suas. Agus fáte se ag Sarah Doyle a tuairt faoi iirecht iontach chur a hÉireann trasán ag Sarah Doyle. I bhar cardig ar a ganda eiceas be sí ansásta leis a gan sin. An chéad scór fáte is i Ceatharlach. 3-3 ach a go dtí seo. Thomasina Cassidy leis a gicamá. Agus bailí a ríis Ceatharlach ar an bhrithonsaí. Seanta ríis beidir de gear seathar an gúil. Ach a chur fóríal. Ní raim siad cúlin agus be dímártha leis a gan seo. Ach an cicamá geartha amach. Agus is beidir go mé ar chuir a gáil níos fuide sa dara lehan seo leis a gicamá. An scóran sin fáte. Ceatharlach sa géad le agus freagra tastal ó chuirde inis. Sacrúta leis a gicamá ach bailí an sin. Bhil sé fós aice. Chur maithan sin agus is dói. Ceatharlach ag deire a bheith sé sin, agus mé siad sásta. Go féidir le frithonsaí a thosaíonn seo ríis. Joanne Carr. Ní mór an spáis acha ach tá inis aimsí sa lár an seo. Agus go leor uimhreachaí ag deire a brúch an cín. Réit gon chic amach sin. Ar nói Brana Braley an sin iste. Cud is féidir a dhéanach fáte agus sábhailte a ríist. An chosan seo Ceatharlach. Ó hús a chlufa, bhí siad agraí ach tá siad níos agraí tíocht amach sa dara lehan seo. 3 chúl aimsíach a hain, agus níl siad tris aon cheann a dhéile. Brú a gur an sin. Or hÉireann Webb. Domhnaigh. Tógáil a chuid ama. Cúpla ráhan sin chléice. Í fear Caoimh O'Neill ach fátain sin Amy Hanley. Rás ag Domhnaigh ach an ceann sin Amy Roada. Agus an deis ag Ceatharlach níos a bheith tógáil leis an ionsaí seo. Ní siad faoi bhrú a ríist, has dó cúpla scór eile wathú. Is féidir le Cluiche Arú a braban na súil mar a dachar sé ag deire an chéad lehan sin. Clíanna stúrú cuasaí an seo go Ceatharlach. Doyle leis an pás iste agus an ceann sin imir fórílig i déil hÉireann an sin. Tá gansaí ifrid an séú iirecht sa glyfa an darna ceann sa dara le ag Ceatharlach ar fóríl. Cic amach gear agus an marc fáte. Agus droch fás amach. Agus céalach Domhnaigh bhí fearr sin, sunk sa drim tucha agus cicsí ar isteach go Ceatharlach. Ráhatí hir. Níomh fór de chrothaí an chéad chúl an sin go Ceatharlach lena cicfeas láidir isteach. Agus an captain an isis leis a líróid.
Lár Park a Tráchtaire Fríd an sin go Ceatharlach. Agus imiste róláidir an sin. Well, tá deir asúil go féidir a lábh legan ar an líthúirteach. Caiisiad é dhéanana go dleathach. Agus imar sínta an sin Cluiche le curraí. Sí ró sin Bailey atá I seilemh na Peile. Ach rithimráis le Ceatharlach go dtí seo. De sin í scóra le aimsíacha. Agus is cínte go mbeidh Ed Burke tá na ghara bhliain le Ceatharlach mar bhainisteoir. Bheith sé sásta leis an tuspántas tá acha. Agus tá Bhraonáin I gceart agus clíanana hÉireann leis a gic go hóigeal. Agus an posta búlta ach teach siar Sarah Doyle tris lábh legan a raise clíanana íireachta scór ach blacáilte sin an blacáil ó chuide. Dinta th bar agus ar an bhrithonsaí inis a tíocht amá le luas. Tá an takeíocht inis le curma agus le gáil ar dheis. Obairítach an sin agus í casa timpeall ag níomh hÉireann. Cara Donnelly aimse aice. Agus beidh deir asúil gur féidir ón chéad scór sa dara lethe áil. Se dtíon tonadí brálaí atá tíocht isteach an seo go bhuire. Orla me gaf a casa ar dheis, casa seair clé agus pas beganí roáda agus fáilte sé Ceatharlach. Don níos teas de tranglam Tráchtaire an sin agus siad Ceatharlach a bhí ar ara. Ceatharlach ar an ionsaí. Sarah Doyle ag crothúneart faibaní go chosaint chuide agus Sarah Doyle fós a gimmert leis a líróid an seo, tá sí gimach lé. Lábh chuiriste go míleach an sin ag Sarah hÉireann. Agus tic á chuir ag Leathcheannais réitear a chluiche inneo. Well, is cínte nach méid ceachta gona fórne asúil le haon cárta buíoch eiceáil. Agus deis a ríiste clíanana hÉ an seo. Ceann deireadh nach tar éis an posta a bhuala. Agus an ceann sin geartha maith. Agus bhí seans an sin dámach imreoidh go Ceatharlach gargan chúil ach geartha maith. Ag deire sa deire ach geartha maith go Ruth Birmingham. Well, imar chuntar se le bheith seilemh na líorthaide agus faibaní ag deire ó geartha maith. Clíanaí éiste. Agus deis ar chúil an sin a chur maith le cic cearcha cuaig. Bhí lábh curtha ag Thomasina Cassidy sin ach imar chuntarte ó Ceatharlach agus is cínta go deacrachtaí deire a déile lá faoi láthair. Mar sin chic Sarah sa chéile nach bhfuil imí thar trasnán a cic cearcha cuaig inis agus clíanana hÉ a ríist a bhí sa mán an ceann seo. Mas tá sí imí gear fáilte a ríist aice. Am th dheis. Spás sin ag oscail Craobh. Sí de gaibrú timpeall. Breá faideach. Híhín Webb. Siar ag Sarah Doyle. Tá sí láidir. Dar fós a fannacht ar an géad scóir sin sa dara le cúia chúlín fós acha 3-3 atá ag Ceatharlach. Mar sin 7 gúlín atartha. Och nuid go le imríonn seo sa dara le. Agus ag deire chluife. Well, bei deis lóchar ag ceann gan na fórna seo Ceatharlach nó deire le gálacha fada le Páirc an Crócaí. Craobh TG Cahars go fi ceanna Sóisir. Ceatharlach faideach an seo. Tóigh le go dama. Níor Ford. Nis cud is féidir Híhín Webb dhéanana pas chuntar de chuiriste ag Sarah Doyle. Ó agus bhí sí chálas cínte. Well, na cúla tíocht go trín go Ceatharlach. HÉireann sin seans go raibh sonc sa dream chuiriste Harry.
A Cluiche gan iirecht sin agus ceanna le chur fórí le Ceatharlach. Ach níl an áras faoi bra chuntartach. Pas Cluiche éhín web chuirteán sin ag Sarah Doyle. Agus Cluiche a mú ach ní mór an. Four lábhas faoi láthair lá na parke. Agus a réiteo rá brúg a song sa dream. Cá deir a bheith ara. Glec beganín áda a bhí imar i Ceatharlach ará ach ní ha a dúir Leathcheannais. Fós leis an immert an seo le Ceatharlach. Amy Hanley a tráiste agus pas agus gearrma. Well, is cínta bhfuil Ceatharlach a gol gan a cúl ach blacáil ítach genteag deir an sin. Agus na lábha curtha ar an líróide an pala mar sin Kingspan isteach a bhééis an go Ceatharlach. Cúpla rúthar an láidir tar éis a bheith Ceatharlach a gear tríd an láir an sin neart muí na acha agus ar nó 7 gúlin idir na fórna mar hasanse. Domhnaigh agus an can sin, well, an tríú iireachtacha ar Kingspan as a chéile an can seo gur a thar an trasnán. Mar sin 3-4 atá ag Ceatharlach an chéad 2 scór sa Doire le fáte acha Sarah Doyle leis an gan seo, Géadcheann agus Domhnaigh leis an gan seo. Nis cúd is féidir le Doire dhéanana cén freagra a bhééis acha ar seo. Agus an numach céimanaí na botún bhunúsacha an seo a chur iste ar ghuire a chur stopló. Sarah Doyle, Shelf na Peile, Domhnaigh. Ruth Birmingham, pas Cluiche, fáte ráise Ruth Birmingham í geariste agus thar trasnán. Sin scór inspráideach ó Ruth Birmingham an sin. Teachaí ón lína lechúil, chotha sí an scór sin an pas lábha Cluiche agus chuine sí ortha. Níl an áras gúil an muoín an ag Ceatharlach agus an 3 scór as a chéile fáte is acha. Ceistena ag Greg McArdle, banisteoir ghuire an seo, céir is féidir leis a dhéanana, ahrú bháin dinta ag lehama. Féidir go bheith muid cúpla ahrú eile, ach níomh hanan an is, Shelf na Peile. A Farah agus Bhraonáin sin le Anadan líor dheis. Pas tugus se. Agus sí Brenna Brawley. A tháinig isteach mar ionadaí ag tús a Doire lethe. Ach an Shelf cáilte ag Brawley an sin. Agus gúte ais ag deire, bhil siad frihansaí agus deisiach inis. Siad a súgur féidir le tíocht a scór an chéad scór sa Doire le fós na tastáil. An blacáil dintach fós a Shelf na Peile. Níomh hanan a súil a Bhraonáin an sin. Cara Donnelly a tuairt faoi iirecht an sin. An bhean lár parke agus tá sé fátecha sin an scór ó Cara Donnelly. Tá gansaí ar hocht agus ceannaireacht iontach. Bhil sin an chéad scór tá a tastáil go géir ó ghuir an seo sa Doire le. 6 chúlín an isise tá acha. Nis na Bhraonáin an seo go Ceatharlach an Kingspan. Agus aimsíonn sin. Domhnaigh a ríist a gaibrú siar go dahan. Agus fáte ráisecha. Well, tá an tactic sin a gaibrú go Ceatharlach. Is minic atá sí tréis chul siar an Kingspan. Agus a cuinealaíonn sin. Lár parke, thar a bheith láidir an seo go Ceatharlach. De se le beidir ag Del Hayden. An chosan sin ag suircha dugan. Agus í strachail sé tíocht amá, Kingspan amá. Tá suircha dugan an prab agus immer, imi go sciupaí. Deir a súil beidir leis an darna híireachta áil sa Doire le. Pas iontach, trastan na parke, agus an spás a goscail sin is go ghuire. Siad an rúthar tríd a lár. Pas lábha tucaí amach an cín agus fáte, sin an obair. Dinta ríist a gcóirla a gaf. Ní si go grathachas a bhí sa géad le. Ach sé ar hÉireann tar éis Brenna Brawley a fiach amach, a líróid isteach. Agus an can sin gearrma a ríist. Well, tá an chlifa immerte Domhnaigh agus í hir san áit ar chearta a bheith agus Anne Roach
Dan na gortú sa géad cúpla númada. Le gortú a baint de hanis. Pasínta chuiriste haríiste agus a fara ach dynta go má gearrama agus deire asúl a tíoch leis le Ceatharlach. Can mór go leor páirce. Agus tá sé aimse. Brana Brawley. Agus stop chur leis an Emerton seo. Number Gertie. Go Ceatharlach agus Cluiche seo gur ghuire Cluiche seo chur bhí agus Jeiste Ceatharlach agus ag dúire anáil a Harrint. Agus a níomh hanan beidir atá iste. An réitear gáiliste, focail sa glúas. Agus costa go sinna ceart ach Bhraonáin isce tugad an réitear chumá céanna lá áinte agus leabhailí tríd a Doire leathan seo Cluiche Leathcheannais Sóisir Gréibh TG Cahar. Agus an nua an Cluiche Leathcheannais Sóisir eile a tarlú in neach chumá céanna a glúnóis. Le feiceol céhhééis an hÉireann faoi láthair rihanráis le Ceatharlach. Agus an ceann sin gearrama haríist ag Aoife Carroll. An captain Róisín Bailey. Sirig Éireann Webb. Tá sé seo feici go minicán an immer tarbh faideach an seo le Ceatharlach a gaibrú hímpel a breanúir na Bhraonáin ach Ruth Birmingham martha dinta a gear fríd an sin gur a bearna aimsú. Cuomh O'Neill a fannacht an seo a má ach an pás tucha an áit sin ag níomh Ford. Bailey agus brú a gur thuiríonn sin. Agus Ruth Bailey imí leis an iirecht an dúir sí faoin scór nó an dúir cléanna ní hé. Ní thiortha fáte ag Sarah Doyle. Éireann Webb agus Trasna. Ruth Birmingham agus Éireann Webb a tuairt faoi gan a bhád amá sin an scór. Éireann Webb a rinne leithircail umlán an tíbhile. Timpeall agus pás ionintach fáte ó Ruth Birmingham agus is cinnte tá cóimirt áhá feici ó Ceatharlach. Agus tá ionadaí a tíochta se bhfuil tá sé tíor blúin sin an leis an cóimirt ionintach a bhí an agus se uimhre seachtaigh Megan Townsend a bhí i tíochta steán seo. Á Cluiche Imrie ar nuain sin ag Idel Hayden a fágáil na páirce agus Megan Townsend inis ina háit. An ceann sin Imrie Stray ag dúir agus faibaníacha is dói leabhailí tríd Doire a chéad leathan sin leis a gcic amach. Ní sé trééis a chuir na cheart. Ceatharlach níos bra compórteach faoi láthair. Agus neart spá seacha. Deire brú amach began í nuthair inis. Ceatharlach an sin fearr a chósaí agus Anna Donnelly. Tá Sarah Doyle tá luas intí seo agus a tuairt faoi chúlín an sin bhfuil sé fáte níl. Ceanna le imí ar fóirí le Ceatharlach. Agus siúd fórin atá brea ábalta na cúlíní a aimsú. Chéad bhhailta 3-2 go daimsí den límnach. 5-8 go daimsí de London ar thug siad cuairt ar Ruislip. Agus faoi láthair 3-6 atá aimseach an seo. Ach deire a tíochtaná leis an Emerton seo. Ní léon chúil fáteach go fóil. Agus faoi láthair an chuachta lár páircin sin agus an seileh fós a Ceatharlach. Spórt a ríist ag Ruth Birmingham ar glíthán sin. Pas sciupaí chuiriste ach an ceann sin gearrma go maith ag Joanne Carr.
agus blacáilte go coolbar a hÉireann sin, blacáilte Thomasina Cassidy, agus chuirma díreach ní léon na sa gúil, ach sábhailte ar an lína, sin denta anmha. Cé nach chuilte imi macha imar chuirde, sin cool eile, a déitaí ola seabhí an cool fála, agus is cínta seasa hÉireann an sin, bhí Sarah Hargan a seasa an fóid. Craobh O'Neill go Ruth Birmingham, a maithig níomh Ford. Agus seachas gáil duine ar dhuine, tá deire a ligint leis an imirt sin seo go Ceatharlach, agus is brád a tuairt faoin na scórna a bhád amá. Teis sin seo ar scór, ach tá chosainte gaibbrú go Craobh a hÉireann sin. Agus kicksíar amá. Tá sé sin muoín go chuide, agus iad súil gur féidir leo bhil ar nonsaíonn seo. Teas na ríiste agus na passaní beganí scuilte. Gur siar tá cúpla Bhraonáin seo. Níomh Hannah na fannacht ar bás agus fáte aice. Fósaigh Hannah. Takeíocht an sin ar léitíocht, ó Sorcha Duggan. Fós aice, Sorcha Duggan a géimeacht agus asúla takeíocht. Agus deis an seo beidir a tuairt faoi scór. Se dí Annie Lachlan príomh scóir le chuirde, an bhfuil sin an tuairt faoi. Well tá an coolín aimsíigh Annie Lachlan. Rishi Reid an sin agus sin glúiseacht fórna anmhaithe seo chuirde. An dara scór fátacha sa darna le, an chéadcheanna tíocht ó Cara Donnelly, a cóimirt iontach an sin ar glíán, agus de gaibbre go Craobh deis ar chúil sábhailte achar an tíbheile. Agus sin go mééis an an rá scór as a chéile chorán. Animir to Annie Lachlan, beis do súla tiileadh sin agus anna tosaí heile. Ceatharlach amach an cín sin, agus clíanana í hé. An nerid cicaní maithe grúta eici an sin, tá sé cá gansaí ibar héanaíag agus minicí eiceol an sin. Sa chosin sin gon chiic amach agus í bra ábalta na cicaní saoire nó na scóraní áil freisin nuair hastain siad. Fátarás, agus go nach Sarah Hayden, amach an cín. Craobh Spáis, agus takeíocht ó Amy Hanley. Duna go na himróí a daimse cool sa géad le. Ruth Birmingham. Bra ábalta. Seileh a chuineal nuair atá brúarthaí. Éiríonn Webb le scór iontach fátecha an sin. Cool, agus an coolí na fórsí sa dara le freisin. Agus deacaigh deire tíocht níos le freaghuiir seo. Tá spás á fáilann seo agus á dúirt go Ceatharlach. Agus beidí marí leis a gceann sin. Bhí neart spás agus neart ama aice. So mar sin Jimmy Shivers a tíocht ar eisiau ar barc. Niver Cahardeg agus Joanne Carr ar fágáil na parce. So chuirúisteach ag tús a dara le. Brana bralaíonn sin a tháinig isteach Jimmy Shivers ach Jimmy Shivers ar eisiau ar barc agus sin scoiltead a siúil go mééis siad ábalta coolnú chó aimsiú sin na heastaíon níos ó ghuiire má tá siad a gcéire go mééis siad a tuairteáir fác an Crócaí sa Leathcheannais. Agus bua iontach ag deire in éintrama. Stói an buach fointe bhí acha go dtí seo fuair an láidir ag éintram agus deireadh le deire an buáilartha. Ach níl rithean ráisló inniu agus Ceatharlach a feimú go thomlan mar hÉireann an seo. Agus bra muoineach an trí chúil sin na gcónaí a takeú leo. 3-6 inis an 7 gúlín. Rá scór fáte ag deire sa dara le. Ach tá neart am a fósacha, má tá siad an freaghar áilir sin. Agus cúpla scór hiúach muoinín rob, siad iad ar nonsaí inis. Níomh Hannah a gúnaí ar fáil ar a glíhan seo, tuairt Rabha rob. Fós leis a seileh. Agus Cara Donnelly aimse aice. Pás contaide chur isteach. Agus an seileh fósán, ú sin an casa. Jimmy Shivers taobh an máide ach an neamach ag céimení.
Well, bhí an ráha an, Jimmy Shivers atá díreach tíocht of statha ríiste a barc. Bhí sé scríochainn sin gan líróid ach ní bhuair sé í agus cic sira maithe bhééis an and rucha céimean é tócaí Jared Canny réitear a Cluiche inneo as muo. Agus Ceatharlach tóigáil go riamh a chéile ríist. Sarah Doyle an chuntarteach an sin agus co-immerte ríist le Ruth Birmingham. Vivian Webb. Agus tá níomh ford breabal a héad chun cín is dói sin bagart an mhór atá ag Ceatharlach an lína lechúil atá acha breásásta breá muí nach héad chun cín agus líontar an spás hir go Bhraonáin. Ó deis an seo Craobh O'Neill a bris a Reeds pas láimh a Ceatharma fáte ríistecha agus hÉireann Tráchtaire sin an ruth réanar a Craobh O'Neill. Agus sí orla me gafachar láimh se leis an leabhlacháil a dhéanana tháinig Craobh an líróid ríist. Agus chur a hÉireann Tráchtaire agus snásta aice. An scór fát san sin aice. Agus bútarás, well tá Ceatharlach a gaibre go crua agus tá deacrachtaí deir a tíocht amá leis a líróid an sin fiúnar a aimsin siad seilmh na Peile. Ní si dit na an tíocht pomininic sin go lár páirce ach frithonsaí in isacha más féidir lá tíocht a díire seo. Tá cúpla ráha tíbhaiste. Jimmy Shivers atá breábalta na scóraí aimsiú tíbhaiste má bhrisin sé de. Agus tá sí an Jimmy Shivers le seilmh na Peile. Agus tá tarnaí amachas na láimhe agus caithfar an líróid san éireann seo. Well, deis an seo ag deire. An rud is contartí scatí na Cluiche an líróid ard sin a chuiriste. Tugann sé deis go na himmaríos canal líróid chuige déití bheith annach an seo. Cabhán iirde agus deis ag deire chuir leis na scóraí chunach rá scóracha sa dara leagadtí seo. Trí chúl idir na fórna. Agus chéadíireachta fáteach chéanaí héir ríist a gimach lé. Agus an spás a goscail Joe sa cóirma. Bhíonn Webb a fearra. Agus Craobh O'Neill an ceann sin Ceatharma iontach ag Anna Donnelly. Tá an chuid oibre denta ag Anna Donnelly. Agus scaoilfar leis an immertin sin. Ní raon chailí seán. Pas tugaí sa lár anis. Sarcha Duggan Cuineallarthaí. Sin an ruhar region sin. Deisir scór má tá sé den annach Ceatharlach a ríis. Tá brat cosanta sin an láidir. 6 an óid a gcónaí. Agus imirí chuir fáca na dia acha a chu casa hímpel. Brúachar Anna Donnelly a ríist. Agus Benach 8 númad is fiche imrí an seo ach ní an áras faoi leis na himmarí tá tas an lé. Tá sé go hálan a bheith breanúir seach tá sé te go na himmarí agus tá luas ionta leis a Gluiche ach deachar ag deire gan na scóraí sin na aimsiú. Teasan an trí chúl glán atartha. De se le achar scóir le clínan í hé. Pas Cluiche chuir isteach an seo. Cad is féidir ó dhéanana ráisig ní hé agus na scilíní eitfeile annach Ceatharma agus deire a tíocht ar nonsaí. Tá luas le seo. Ach a ríist an chosan tír an sinna Ceatharlach. A dúir sí faoin chúlín. Ó, tuairt faoin gúlach cic carcha cúig a bhééis an. Is cosú gur leag na cóil hanlí cosnú láb ar gan sin. Mar sin deisir scór ag deire an seo. Agus anna díile ó dhéanana ar iarrainn na gcuide an sin. Ibar níide go tíochta seo Niamh McGarry. Agus si a bhééis in áit Annie Nick Loughlin. Neart scóraí aimsigh Annie Nick Loughlin
Inne agus duna gona príomhscóra le atá ag Doire ach si a bheith sa fágáil na parca le Niamh McGarry in a háit. Deisir iirecht cearcha chuig seans go nó si gar gear nó go mééis si ggéire a bhirste gar an chúl. Substitution on the response team, number 23, Bevan Nolan, against number 13, Bhraonáin. 23 for 13, Anna the Ella, Nisher Ceatharlach, a tíocht the Shah, agus fecin muid le Doire, rá Anna the Ella, a tíocht the Shah ar barc an sin. Sin Lauren Armstrong a tíocht the Shah, agus Hannah Mullen, agus bíon an deis sin tucaí is cínta go jigan Greg McArdle tar sa táhachtach go mé nuban de góig Emery freisin ar an lámór agus a rís seo rabhas a seachtag. Ní ra Doire ag gríomh na hÉireann agus ní ra Ceatharlach an na riamh, so béis siad ar tháirseach na stada tríéis clifan léine má éireann an búáil agus tá chula chosailach Doire go buinte seo. Trí chúl atartha, tháinig an trí chúl sin. Níos lúd na ráúméid a bhí an leis an trí chúl a bhí aimsí ag Doire an chéad lethe agus tá sé tríéis seaas inis de Doire le freisin. Iirecht goití sean sin, bhfuil éon seans an agus tarniú sirí, bhfuil bhíon can sin feici. Agus kick éiricha, well, se an cinenne tá fáte inis. Bé an seans ní acha muid éon chúl nó bhain seansar chúl sa Doire lehan ach bhí rairc maithaigh Leathcheannais tarniú sirí sa chearnóg agus de sin is an. Céir is féidir é agus sá tá sé sin dinta go halíonnta aice go híseal agus a garneal an sin. Well, Cairn sin go mór le Doire stoi le croch na scóran sin orla a gafa bhí ionntach a hús a clifa hasisiún sin le muoine agus cé nach chuir sé bhí sé íseal agus fiúsí an linn ceartan sin go híseal agus ar lé agus a héana seach atá is an. Mar sin tá lochtaíocht a Ceatharlach a súil go mééis se acha ráchú letartha an cean sin a tíocht ar nuí an gicéiricha an cean sin gura ach siad Ceatharlach atá bhail na Peile an seo a ríist. Agus Ceatharlach a brúchan cín. Tá slú a breá an seo agus iad a súilnis leis an turas go páirc an chrócaí. Ní siad ará gur fad an bóthra go Ceatharlacha. Cumaló má tá siad a gala go blá clia is dói go mé na slúite a tíocht le túsmhíúna san sin agus clíanaí hé an líthir tucií an cín. Tá sin is aice an gan seo a chur ar an trasnáin. Mar sin 3-7, 1-7, ráchúil atartha agus muid tíocht dro Doire an chluifin seo. Clíanaí hé. Agus ní le bhutún dinta leis an grinneas bhí si an, bhí si san áit cheartan sin conturtríocht garnar níl an can sin i bhí trasnáin. Mar sin ráchúil fós atartha. Agus ní bhachas ad, seans go mé Doire a súil gur féidir le cúlaí nó cúil eile fiú a chur a chlár na scór. Na bogan na líróte trína láb ach grúteará se clíanaí hé agus tíbhis sé le héanaan is. Ba siúdaí an tonadaí Megan Townsend atá an agus críochnaí sa gúil. An léarna sí éon bhutún faoi sin. Ní le náras faoi is pás ionintach bhí an ó clíanaí hé an fórann sin leis bhrehansaí a tháinig is se. Agus cóimirt ionintach agus is dói bhfuil léironn se an taithbhíg Ed Burke banisteoir Ceatharlach chuir sé méid na stála posta dhéine agus rinne sin jab. Agus sin é an adó gearannach séití, well an tonadaí Megan Townsend atá taréis an can sin a chur sa gúil agus a ceathair seach atá aimsí acha ach lá starú go Ceatharlach. Cé go raibh siad sa bhí Leathcheannais ribhe seo, ní siad riamh taréis a Glyficeannais na hÉireann agus bé a mílúnasa an chéidir riamh an Ceatharlach a bé siad a gréibh TG Ceathair san Sóisir agus ní ára chuide ní rán láló anneo. Búna mór acha le limentéisiir an sin an Longfort agus an Kilchunne agus an éintrimach chumá céna ach na cúil a dhéanaan an difriocht agus ní le áras faoi loch takeíocht a Ceatharlach ag ceiliúra an seo. Bé siad a sú leis an turasíonna go páirc an Crócaí agus í tréis an chéad chéim eile a bhaint amach. Mar sin an scóir deire an seo. Chéar a chúil agus 7 gúilín ag Ceatharlach a 1-7 ag Doire.
Amy Shear agus Deisiil score. Éireann Webb agus tan chéad scór fáilte Ceatharlach. Denta anhaithan sin ag Éireann Gearra Sean sin ó sin denta iontach más féidir le a chríochnú. Jeanette Slevin sin an scór ó ghuiire agus an chomhimirt sin ó. Íireachtar scór agus ar chúl agus fáilte. Sin an chúl. Denta go héanta go Ceatharlach an sin fan kick má fáilte ach anis. Well is Charlotte Untitled agus tá sí goilte an barna cúil fáilte sin ag Bhraonáin. Céir is féidir le hÉireann. Bhfuil si sa tóir an tríú cúil. Teacaí má agus tá tríú cúil fáilte. Ba chréidú. Agus fáilte se ag Sarah Doyle a tóirt faoi íireacht iontach. Chuir a hÉireann trasán ag Sarah Doyle. Ifir Cardigan again. Ruth Birmingham. Pass Cluiche fáilte ráise Ruth Birmingham iad Geariste agus Hara trasán. Sin scór inspráideach ó Ruthna. Ruth Birmingham agus Éireann Webb a tóirt faoi gan a bhád amá sin an scór. Éireann Webb a rinne leithircail umlán. O'Neill a bris a Reeds, pass live a Gearma, fáilte ríistecha agus HÉireann trasán. Sin an ruthréanar a Cuomh O'Neill. Céir is féidir é agus sá tá sé sin denta go halíonnta aice go hí sé héanaan is. Ba siúdaí an tonadaí Megan Townsend a an agus críochnaí sa gúil. A léarna sí aon bhotún faoi sin. Níl an áras